Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kä pay jɛ ji̱ kɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruanydiɛn kɔn ti ba nööŋ kɛ bi kula liŋi kɛ mal kiɛ kɛ päl piny. Mi ji̱ ram jadid ba kiɛ pay jɛ ji̱ kɛ channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ba kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi ruanydiɛn kɔn tin ba nööŋ kɛ bi kɛn kula cup kä ji̱. Go̱rɛ ji̱n bi mɛn cuali notification bell. Mi cɛ kɛ loth bi jɛ nyɔt kɛ ɣöö bi ruany tin kɔn ba nööŋ kɛ yɛ bi kɛ cua ji̱ kɛ pɛth. Ruac ɛ banɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wut mi ca tet ɛ ŋok lɔrä kiɛ ram mi ca tet kɛ da̱ŋ rɛw ca kɛ ŋok rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɛ tëëkɛ mi ca kual, ca tet kɛ da̱ŋ rɛw ca kɛ cu ŋok. Canɛ jɛ liŋ mi naan lat kɛ kui̱dɛ. Nɛy ti ŋuan rɛy wec kä South Sudan cual kɛ kumɛ ni ɣöö derɛ nɛy tin ŋuɔk kɛ tet wut ɛ nɛmɛ kɛ kui̱c kä mɛn ca lat ni ɣöö i̱ ciɛ tɛk ni mɔ ba lɛn tɔt kual kä raan rɛy wec kä Ruweng Administrative Area. Ɛn talpon tɔt mɛ ɛ jɛn ta talpon wa cɛ kual. Ca lat ni ɣöö dee nɛy rɛw tin dua̱c kɛ jɛ kiɛ tin jakä ɣöö ba tet ɛ ba jɛ ŋok kɛ kui̱diɛn dee kɛ käp ɛ kumɛ kä dee kɛ naŋ rɛy thi̱jiɛn. Cɛ mi guic kɔn mi wut mɛ jɛn wut dan ca tet kɛ da̱ŋ rɛw ca kɛ ŋok. Kɛ kui̱ kɛ dɔ̱ŋ ci YouTube channel kɛ dɔ̱ŋ dee jɛ nyuɔth, bɛ nyuɔth kɛ kɛl, and then bia cu nɛn. Wut ɛmɔ ɛ jɛ ram dan ɛn ca tet kɛ da̱ŋ rɛw ca kɛ ŋok rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ kä mɛn dan ɛn ca lat ɣöö cɛ mobile cɛ jɛ kual. Kä jɛn thilɛ mobile mi cɛ kual, ca bi ji̱ kɛ ɛn jɛn la mobile kual raradiɛn. Kä jɛn ca thuŋ duec, ca tetdɛ, ca jɛ töl. Cua cu naŋ rɛy wec kä Kenya kiɛ kä Nairobi, kɛ ɣöö ba tetdɛ nɔmɔ ba kä wä rialikä thi̱n. Mi ɛ cop ɛn wi̱ni, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci tetdɛ cɛ kɛn ɛ lo̱c cikɛ te lät, ca tetkɛ ca cu ka̱m raar kiɛ ca kɛ ŋok. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn wut ɛmɛ cɔali Pa̱a̱t, cɔali Akuɔt, ca ben ji̱ kɛn ɣöö ram mi kual tɛk ni ɣöö kiɛ mobile tɔɔdɛ lar jɛ ɣöö te cɛ kual, wa raradiɛn kual ɛmɔ. Kä jɛn ɔ ca duec ɛ ba tet kɛ da̱ŋ rɛw wä ŋok ni rɛy duël wal kä Kenya kɛ ɣöö bi tëkdɛ kɛn. Ɛn tämɛ thiec kɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö derɛ nɛy da̱ŋ rɛw tin ci nɔmɔ la̱t kiɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ dee kɛ kɛp, kɛ ɣöö dee kɛ nöŋ rɛy kumɛ kä dee kɛ yɛn kiɛ dee kɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn la lɛt. Nɔmɔ ɛ riɛk mi di̱i̱t kä mi naan ɛ lat kɔnɛ, kɛ ɣöö lat jɛ ɣöö ɛ nɛy ti tɔ̱tɔ̱ ti ci tɔ̱tɔ̱ ti ŋuɔk kɛ kiɛ dua̱c kɛ raan kɛ duec mi ci rɔɔdɛ lo̱ dee ŋuɛn ɣöö dee kɛn naŋ rɛy thi̱jiɛn kɛ ɣöö dee kɛn lɛl lo̱ näk kɛn jɛ. La cuɛr mi ca kɛp la naŋ kɛ rɛy thi̱jiɛn, ba ram mi daan, ba tin kɔn ni ɛ kual ba kɛ ɣöö go̱r thi̱n, yɔ ba jɛ cu go̱r ɣöö ba jɛ yiɛn kiɛ bɛ min cɛ kual, ba jɛ go̱r ba jɛ pi̱k. Nɔmɔ ɛ kɛl mi di̱i̱t ca cua dua̱c kɛn raan kä dɔ̱ŋ bi yiëëdɛ bä bath cikɛ mi ca jɛ ca tëkdɛ ca yar tämɛ. Kua jɛ lɛ go̱r ɣöö dee South Sudan dee kɛn, South Sudan kumɛ dee ruac kɛn i̱ diaal ɛn kɔn tin tekɛ lua̱ŋ. Kɛ ɣöö dee nɛy rɔ dee kɛ kɛp kä dee ram ɛmɛ dee yio̱w kɛ tin kɔn tin ca naŋ duël wal kɛ jɛ, dee kɛ nyɔk ɛ yuɔr piny duël wal kɛ nyɔk jɛn dee moc bä kɛ tek mi gɔaa kɛ ɣöö ca tëkdɛ ɛn tämɛ ca jɛ yar. Kɛ ɣöö thil tetdɛ bɛ lät kɛ kɛ, kä mi tëëkɛ lua̱ŋ mi dee South Sudan kumɛ dee mi dee rialikä jɛ kɛ ɣöö dee jɛ luɔc rɛy tëëkɛ mi gɔaa, dee kɛn la lät. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan ca nööŋ ɛn wut ɛmɛ ɛ wut mi ca tetdɛ ca jɛ ŋok rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kɛ ɣöö cɛ mobile Nokia i̱ cɛ jɛ kual. Kä cua lɛn jiäk ɛn ɣöö kɛnɛ mobile kɛnɛ jɛ kual. Nɛmɔ ɛ jɛn riet dan ca lat kɛ jɛn mɛ nan ca lat kɔn. Mi pec bɛc pa̱ny, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee ruac, dee riet ti kiɛ ruanydi ti dee kɛ cup gua̱a̱th in dɔ̱diɛn, dee kɛ jek ɛ nɛy diaal in te rɛy wec kɛ South Sudan kɛ ɣöö ci mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ dee tuɔɔk. Raan mi ca kɛp a dua̱c kɛn jɛ kɛn ɣöö a ca duäc a naŋ rɛy thi̱jiɛn ba jɛ ɣöö thiec kɛ ŋuɔ̱t rɛy kumɛ kä ɛnɔnɔ. Ɛ mɔnɔ diɛn wee kɛn nɛy diaal in kɔn tin tekɛ gaat kɛ ɣöö mi ŋi̱i̱c jɛ gat wee mi la duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Cu lɛ ja̱ŋ ni kɛ ɣöö to̱ run bɛ riɛk bɛ jɛ ɣöö jek kɛ ta̱a̱ riɛk mi ci tuɔɔk ɛ go̱o̱rɛ ji̱n biɛ luäk kɛ kɛn ni cup rɛy thi̱jiɛn kiɛ kɛp a wä rɛy thi̱jiɛn mɛn mi cɛ cueer ɛmɔ cɛ jɛ päl. Kä ɣöö ɛ luäk mi dee wä, kä ɣöö to̱ run ba gat ba kɛp kä dɔ̱ŋ kɛnɛ mi jiäk kɛnɛ la̱t kä ba tet kɛ kiɛ cuɔ̱ŋ pua̱nydɛ bɛ te kɛl mi bä wä jiɛn thi̱n. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi Nuer Online TV bi jɛ support, kɛ ɣöö deri jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn, kä go̱o̱rɛ ji̱n bä bi car bä bi jɛ gɔ̱a̱r piny, bia tekɛ mal. Bye bye.